מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף י"ב עמוד א'. לאמיר נעמען דף י"א עמוד ב' גאנץ אונטן די לעצטע דריי שורות. אבער לאמיר נעמען מיט א קורצע הקדמה. מיר האלטן אינמיטן אויסרעכענען ווי קומט מען אן צו זיבציג יאר אין גלות בבל. מיר ווייסן שוין מ'האט געהאט דעם ערשטן חשבון פון בלשאצר. בלשאצר מאכט זיך א חשבון, זיבציג יאר? אה מען ציילט פון אנהייב פון בבל. נבוכדנצר געווארן קעניג, דאס איז די יאר וואס מען הייבט אן צו ציילן. מאכט א חשבון אזוי, 45 יאר נבוכדנצר, 23 יאר אויל מרודך, נאך צוויי יאר פון זיך אליינס בלשאצר, קום איך אן צו זיבציג. ס'איז אדורכגעגאנגען די יאר, מען האלט שוין די דריטע יאר. ס'איז אדורכגעגאנגען זיבציג יארן, כלל ישראל איז נאך אונטער מיך, די נביא גייט נישט קומען, ס'איז בסדר, ס'איז גארנישט, מען קען נוצן די כלים פון בית המקדש. אינעם דריטן יאר מאכט זיך א גרויסע סעודה, יענע נאכט ווערט ער געהארגעט, דריווש נעמט אים איבער. קומט אחשורוש, און אחשורוש זאגט, דעם טעות גיי איך שוין נישט מאכן. ער האט אויך מורא, אידן וועלן יא אויסגעלייזט ווערן, נישט אויסגעלייזט ווערן. ער מאכט א נייע חשבון, און ער מאכט די חשבון אזוי. זאגט ער, די ערשטע אכט יאר, דאס קען מען נישט נוצן. מען ציילט נישט פון בבל, מען ציילט פון גלות בבל. ווען האט זיך אנגעהויבן גלות בבל? גלות יהויכין. אכט יאר שפעטער. מאכט ער זיך א חשבון, לאמיר אויסלאזן די ערשטע אכט יאר. ס'איז אדורכגעגאנגען מיין צווייטע יאר פון זיך אחשורוש, זאגט ער יעצט האט זיך זיכער שוין געענדיגט די זיבציג יאר, למעשה כלל ישראל איז נאך דא, אויפן דריטע יאר מאכט ער א גרויסע סעודה, נעמט ארויס די כלים פון בית המקדש, ווייטער גלייך ווערט ער געשטראפט, בא שטן וריקד ביניהם והרג את ושתי. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, והא שפיר חשיב, וואס איז דא געווען די טעות פון אחשורוש? ווי האט ער דא פאלש געגאנגען? און אויף דעם זאגט די גמרא, איהו נמי מיטעא טעי האט אויך געמאכט א טעות, דאיבעי ליה למימני מחרבות ירושלים. זאגט די גמרא, דו אחשורוש ביסט געגאנגען ציילן, אבער האסט אויסגעלאזט די ערשטע אכט יאר, ווייל דו האסט געזאגט מען דארף אנהייבן פונעם גלות. און אויף דעם זאלסטו וויסן דאס איז אויך א טעות, מען הייבט נישט אן צו ציילן פונעם גלות, מען הייבט אן צו ציילן פונעם חורבן ירושלים, און דאס איז דאך נאר געווען 11 יאר שפעטער, און פון דעם זאלסטו וויסן, די ערשטע 19 יאר דאס קען מען נישט רעכענען. פון 19 האסטו טאקע אראפגענומען א חלק, אכט יאר האסטו שוין אראפגענומען, אבער 11 יאר בלייבט דאך איבריג, און מיט די 11 יאר ביסטו געגאנגען פאלש. און פאר דעם פרעגט די גמרא אבער okay, איך פארשטיי געמאכט א טעות, סוף סוף כמה הוה בצירן, okay, למעשה וויפיל האט אים געפעלט? מיט וויפיל יאר איז ער געווען פאלש? חדיסר מיט 11 יאר. און אויב אזוי פרעגט די גמרא פיין, אבער איין מינוט, איהו כמה מלך, וויפיל יארן איז ער געווען קעניג? ארבעיסר, ער איז דאך געווען קעניג פאר 14 יאר. אויב אזוי בארבעיסר דידיה איבעי ליה למיבני בית המקדש. אויב אזוי אין זיין פערצנטע יאר וואלט מען יעצט געדארפט האבן א בית המקדש. ווייל דו נעמסט 11 יאר און דו דארפסט עס צולייגן. יעצט ער געמאכט א טעות און אויפן דריטן יאר האט ער שוין געמיינט ס'איז אריבער. למעשה אויפן דריטן יאר וואלט ער געדארפט ווארטן נאך 11 יאר. וואלט איך אנגעקומען צו זיין פערצנטע יאר. אויב אזוי אין זיין פערצנטע יאר וואלט מען געדארפט אויפבויען די בית המקדש. אלמה כתיב, פארוואס שטייט אין פסוק, והדין בטילת עבידת בית אלוקה בירושלים? הגם וואס כורש האט שוין געגעבן רשות צו גיין בויען האט מען געסטאפט, און למעשה איז אלעס בטל געווארן עד שנת תרתין למלכות דריווש מלך פרס. דאס איז געווארן געסטאפט ביז דער מלך פרס, ביז דעם נעקסטן קעניג נאך אחשורוש, דאס הייסט צוויי יאר נאך אחשורוש, ערשט דעמאלס האט מען אנגעהויבן צו בויען. אויף דעם פרעג איך דיר פארוואס? פארוואס האט מען נישט געמאכט אין די לעצטע יאר פון אחשורוש? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר רבא זאגט רבא שנים מקוטעות הוה. דו ווייסט פארוואס אין די פערצנטן יאר איז אויך נישט געווען קיין בנין בית המקדש? דו ווייסט פארוואס מ'האט געדארפט ווארטן נאך צוויי יאר? ווייל ס'איז דא overlapping years. זאגט ער זייער פשוט. נבוכדנצר מיט אויל מרודך האבן איין overlapping year. דאס הייסט אונז האבן גערעכנט אייביג נבוכדנצר האט 45 יאר און אויל מרודך האט 23 יאר. און אויף דעם זאלסטו וויסן דו מאכסט א טעות. אויל מרודך איז געווען טאקע אלס מלכות'דיגע יארן איז געווען 23 יאר. אבער למעשה אז דו רעכנסט די יאר איז עס געווען overlapping מיט זיין טאטע. און אויב אזוי דער טאטע האט נישט געענדיגט די יאר און שפעטער האט אנגעהויבן אויל מרודך, ער האט צוגעענדיגט דעם יאר פונעם טאטן. און פאר דעם פאר די טאטע קענסטו טאקע רעכענען 45 יאר, אבער פאר דעם זון קענסטו נאר רעכענען 22 יאר. און די זעלבע זאך איז אויך ווען ס'קומט שפעטער צו דריווש מיט כורש. דריווש האבן אונז אייביג גערעכנט צוויי יאר, כורש האט געהאט דריי יאר, און אויף דעם זאלסטו וויסן ניין דו מאכסט א טעות. דריווש איז נאר געווען איין יאר, און כורש איז טאקע געווען דריי יאר, און אויב אזוי האב איך דא פארלוירן צוויי יאר. אין די מינוט וואס איך דארף דא צולייגן די צוויי יאר, קום איך אן צו צוויי יאר נאך די אחשורוש. און פאר דעם וואס די פסוק זאגט מיר טאקע אז ס'גייט נאר זיין די צוויי יאר פונעם נעקסטן קעניג, איז דאס טאקע מקוים געווארן. און פאר דעם דאס איז די ריכטיגע חשבון ווי איך גיי רעכנען די זיבעציג יאר גלות בבל. דאס הייסט אחשורוש האט געמאכט דא צוויי טעותים. ערשטנס האט ער געמאכט זיין טעות, ער האט אנגעהויבן צו ציילן צו פרי, ער האט אנגעהויבן צו ציילן פונעם גלות, פונעם ערשטן גלות, צווייטנס די חשבון פון overlapping years האט ער אויך נישט אריינגענומען אין חשבון, און פאר דעם איז ער צוגעקומען צו זיין טעות, און פאר דעם איז טאקע ושתי געהארגעט געווארן. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן תניא נמי הכי, איך וועל דיר טאקע ברענגען א ראיה אז מען ס'דא דא overlapping years. זאגט ער אזוי, ווייל ועוד שנה אחת לבבל ואמר דריוש והשלימה. זאגט ער אזוי, בלשאצר וואלסטו געמיינט ער האט שוין געענדיגט די גאנצע מלכות בבל, דאס הייסט, איך האב דאך 45 פונעם טאטן, איך האב 23 פון אויל מרודך, נאך דריי פון בלשאצר, לכאורה קום איך אן צו 71 יאר, דאס הייסט דארט האט זיך שוין געענדיגט די גאנצע מלוכה. יעצט למעשה די די ברייתא זאגט אונז, ועוד שנה אחת, בלשאצר האט נישט צוגעענדיגט די מלוכה, מען דארף צולייגן נאך א יאר נאך בלשאצר אויף צו ענדיגן די גאנצע זיבעציג יאר. און אויף דעם זאג איך ווי קום איך אן צו אזא חשבון צו צולייגן ביים סוף נאך א יאר? תירוץ איז, ווייל דער טאטע האט נאר געהאט 45, דאס הייסט נבוכדנצר האט געהאט 45, די זון אבער האט נאר געהאט 22, שפעטער די נעקסטע האט נאר געהאט דריי יאר, האב איך געדארפט האבן דעם דריוש אויף צוצוענדיגן די גאנצע זיבעציג יאר. זעסט אז ס'איז דא דא overlapping צווישן טאטן מיטן זון, און דאס איז טאקע וואס די גמרא האט געזאגט ביז אהער. אמר רבא זאגט רבא זאלסטו וויסן, די טעות וואס מ'האט דא געהאט פון בלשאצר געמאכט א טעות, אחשורוש האט געמאכט א טעות, אמר רבא אף דניאל טעה בהאי חושבנא, דניאל האט אויך געמאכט א טעות. דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק, בשנת אחת למלכו אני דניאל בינותי בספרים. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, מדקאמר בינותי, וויבאלד דו זעסט דא די לשון איז בינותי, פשט איך האב מיך ממש געמוזט אריינקלערן, איך האב דא פרובירט צו מאכן דעם חשבון, זאגט ער מכלל דטעה, אז ער האט אויך געמאכט א טעות. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווי רש"י זאגט שוין, דער מלאך איז געקומען צו אים, און האט אים מגלה געווען ווי זיין טעות איז, און ער זאל נישט זאל נישט מורא האבן אז די נבואה גייט נישט געשען, די נבואה גייט געשען, נאר זאלסטו וויסן פשוט ווי מען דארף רעכענען. נאר די גמרא פרעגט, מכל מקום קשו קראי אהדדי. לכאורה די פסוקים וואס שטייט דארט אין נבואה אז ס'גייט זיך האלטן די גלות פאר זיבעציג יאר איז דא א סתירה אין דעם. ווייל כתיב אין איין פסוק שטייט מלאות לבבל, די זיבעציג יאר ענדיגט זיך ווען בבל איז געווארן זיבעציג יאר, און דאס איז געווען אינעם ערשטן יאר פון דריוש. וכתיב לחרבות ירושלים, אין די צווייטע פסוק זאגט מען ניין, איך הייב אן צו ציילן לחרבות ירושלים, דאס הייסט געווען אסאך שפעטער נאך אחשורוש צייטן ערשט געענדיגט. און אויב אזוי וואס טוט זיך דא? איז דאס לגלות בבל אדער דאס פאר די חורבן פון ירושלים? אמר רבא זאגט רבא, לפקידה בעלמא, זאלסטו וויסן ביידע פסוקים זענען ריכטיג. די ערשטע פסוק וואס זאגט מיר למלאות בבל, זאלסטו וויסן ווען ס'איז געווארן זיבעציג יאר פון ווען בבל איז געווארן established איז טאקע דא געווען א שטיקל גאולה. איז דא טאקע געווען א צייט וואס מ'האט שוין געקענט זאגן אה, די גלות האט זיך שוין שטיקל געענדיגט. פארוואס? ווייל נאך דריוש האט זיך געענדיגט די גאנצע מלכות בבל, כורש וואס איז געווארן די נעקסטע קעניג האט שוין געלאזט בויען די בית המקדש. והיינו דכתיב, דאס שטייט טאקע אין פסוק, כה אמר כורש מלך פרס, כורש וואס ער איז געווען נאך דריוש, דאס הייסט די זיבעציג יאר פון מלכות בבל האט זיך שוין געענדיגט, האט כורש געזאגט דער מלך פון פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי ה' אלוקי השמים, די אלע ממלכות האט דער אייבערשטער מיר געגעבן, והוא פקד עלי לבנות לו בית בירושלים, און ער האט מיר געהייסן אז איך זאל גיין בויען א בית בירושלים. ער האט שוין געלאזט אידן ארויפגיין קיין ירושלים, שוין געווען די אנהייב פון די גאולה. און פאר דעם זאגט ער זאלסט וויסן ביידע פסוקים באמת זענען מקוים געווארן. למלאות לבבל שבעים שנה איז געווען די צייט וואס כורש האט געלאזט ארויפגיין און געלאזט אנהייבן צו בויען די בית המקדש. הגם ס'איז געווארן א stop שפעטער אויף דעם, אבער פקידה בעלמא, דאס הייסט דער אייבערשטער האט שוין דערמאנט כלל ישראל, האט שוין געוואוסט, דא גייט מען יעצט מוזן טוישן, זאכן גייען שוין ווערן גוט, דאס איז דער דער פסוק. שפעטער האסטו די אנדערע פסוק וואס איז טאקע ווען די גלות האט זיך אינגאנצן געענדיגט, דאס איז נאך אחשורוש, ביים נעקסטן קעניג ביי זיין זון, וואס ער האט שוין שפעטער געלאזט די אידן ארויפגיין און טאקע בויען די בית המקדש. זאגט די גמרא דרש רב נחמן בר רב חסדא, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, כה אמר ה' למשיחי לכורש אשר החזקתי בימינו, און אויף דעם פרעגט די גמרא, פאר איך וועל מסביר זיין בכלל די פסוק דא, פרעג איך דיר איין מינוט, כה אמר ה' למשיחו לכורש, כאילו מען רופט אן די געזאלבטע די כורש, פרעגט ער וכי כורש משיחך היה, כורש איז נישט געווען פון די מלכות בית דוד וואס זענען געווארן געזאלבט? ווי קען זיין מען רופט כורש דעם קעניג זאל איך רופן א געזאלבטע קעניג? פאר דעם זאגט די גמרא ניין, אלא אמר הקדוש ברוך הוא למשיח, דו האסט דא פאלש געזעצט די ווערטער, למשיחו מיינט נישט צו דעם קעניג וואס איז געזאלבט, מען זאגט דער אייבערשטער האט געזאגט צו משיח, מלך המשיח, דער אייבערשטער האט גערעדט צו אים און האט אים געזאגט אזוי. קובל אני עליך, איך קאמפלעין צו דיך. על כורש אויפן קעניג כורש. דאס הייסט למשיחא גייט נישט אויף כורש נאר עס גייט אויף משיח, צו אים האט קאמפלעינט אויף כורש. אני אמרתי הוא יבנה ביתי ויקבץ גלויותי. איך האב געהייסן אז ער כורש זאל שוין צוזאמנעמען כלל ישראל, זאל צוענדיגן דעם גלות. און ער זאל גיין בויען א בית המקדש, און די לשון איז הוא יבנה ער זאל עס גיין בויען, ער בעצמו זאל זיך אריינלייגן אין דעם, זאל זיך אונטערנעמען דעם פראיעקט. והוא אמר, למעשה וואס ער האט געזאגט איז, מי בכם מכל עמו ויעל. כאילו צווישן ענק אידן, ווער וויל ארויפגיין, ענק קענען גיין, ענק קענען גיין בויען דעם בית המקדש, איך וועל זיך נישט אליינס פארען דערמיט אבער ענק קענען שוין גיין. זעה איך פון דעם וואס ער האט עס נישט אונטערגענומען אויף זיך אליינס, זאגט דער אייבערשטער איך האב טענות אויף אים פארוואס האט ער דאס נישט געטון. און דער רשב"א ברענגט אז וואלט ער דאס יא געהאט געטון, וואלט דאס טאקע געווען דער סוף, וואלט דאס טאקע געווען די גאולה, און משיח וואלט שוין געקומען, און דאס וואלט געווען די גאנצע זאך. נאר וויבאלד ער איז נישט געגאנגען, איז דער צווייטער בית המקדש אויך חרוב געווארן, שטייען מיר היינט ווי מיר שטייען. און די גמרא גייט יעצט ווייטער און די גמרא איז מסביר די פסוקים פון די מגילה, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, לאמיר אנהייבן מיטן נעקסטן פסוק, חיל פרס ומדי הפרטמים, אז מען קוקט אריין אין פסוק, זאגט ער אזוי, בשנת שלש למלכו, אויפן דריטן יאר פון זיין מלוכה, אחשורוש מאכט דא זיין טעות, ער מיינט די זיבעציג יאר איז אריבער, מאכט ער יעצט א סעודה, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, און די לשון איז דא איז חיל פרס ומדי הפרטמים. פרטמים מיינט די מושלים, די הערשערס, עס איז ער געווען קעניג אבער געהאט דארטן הערשערס אונטער אים. און אויף דעם זאגט די גמרא אז מען קוקט דא די לשון הפסוק איז פרס ומדי הפרטמים, ס'הייסט מדי שטייט לעבן די פרטמים, כאילו זיי זענען געווען די די מושל. וכתיב, אז דו גייסט קוקן נאך א פסוק שטייט למלכי מדי ופרס, שטייט ביים סוף פון די מגילה פארקערט, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס, דאס הייסט מדי שטייט עס לעבן מלכי, און פון דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, מדי איז דאס מער צו מלוכה אדער איז דאס מער צו מושלים, ווי שטיי איך דא מיט זיי? און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רבא, זאלסטו וויסן, אתנויי אתנו בהדדי, מדי און פרס האבן זיך געמאכט א תנאי צווישן זיך, און האבן געזאגט אזוי, אי מינן מלכי, אויב פון אונז פרס, אונז גייען מיר זיין די קעניגן, ווי טאקע דאס איז געווען אחשורוש, ער איז געווען דער קעניג, אויב אזוי מינייכו יפרחו, אויב אזוי פון ענק מדי, פון ענק קענען זיין די מושלים. און פון דעם זאלסטו וויסן, פון דעם שטייט טאקע, מדי, הפרטמים, ווייל זיי זענען געווען יעצט די מושלים, פרס איז געווען ווייניגער ווייל זיי האבן געהאט דעם קעניג, און מדי האט געגעבן דעם מושל. אבער ואי מינייכו מלכי, אבער פארקערט, אויב יעצט פון ענק איז מדי, ענק האבן דעם קעניג, דעמאלטס מינן אפרחו, דעמאלטס זענען מיר די וואס זענען די מושלים. און פאר דעם שטייט דא למלכי מדי, ווייל אין די תקופה איז געווען מלכי, ווער זענען דאס געווען? זענען געווען טאקע פון מדי, און פאר דעם שטייט די ווארט מדי לעבן מלכי. און די גאון זאגט זייער שיין און ער זאגט, איין מינוט פארוואס בכלל ווערט די סדר פארשריבן אנדערשט? איינמאל דעם סדר איינמאל דער סדר? זאגט ער ווייל די מגילה גייט פשוט אויפן סדר ווער איז געווען קעניג, אחשורוש מלך פרס ער איז געווען קעניג. מה שאין כן ווען מען קוקט צוריק בלשאצר, שפעטער האסטו געהאט דריווש, דריווש איז געווען פון מדי, און כורש איז געווען פון פרס, און פאר דעם ביים סוף, וויבאלד מען רעדט דארט פון די היסטארי בוק פון דברי הימים, שטייט דארט טאקע ווי עס איז געווען במציאות, עס איז געווען למלכי מדי, ווייל ערשט איז געווען דריווש, שפעטער איז געווען פרס, שפעטער איז געווען כורש, און שפעטער איז געווען אחשורוש. פאר דעם די סדר דרייט זיך ווייל דארט רעדט פון היסטארי, היסטארי איז ערשט געווען מדי און שפעטער פרס, און אנהייב פון די מגילה רעדט מען פארקערט, און מען זאגט מלכי פרס ומדי ווייל יעצט איז געווען די מלך פרס, אחשורוש איז געווען פון פרס, און אויך די מדי הפרטמים. זאגט די גמרא ווייטער, אין פסוק שטייט בהראותו את עושר כבוד מלכותו, ער צייגט דארטן זיינע זאכן זיין גרויסע עשירות, ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומאת יום, 180 טעג מאכט ער זיין סעודה דארטן. אמר רבי יוסי בר חנינא זאגט רבי יוסי בר חנינא, מלמד שלבש בגדי כהונה, ער גייט נישט סתם דארטן ואת יקר תפארת גדולתו, וואס מיינט דאס? די בגדי כהונה, דעם כהן גדול זיינע קליידער דאס טוט אן, נבוכדנצר האט דאס אוועק גענומען פון ירושלים, האט עס אראפגענומען קיין בבל, קומט דא אחשורוש און ער טוט עס אן ביי די סעודה. ווי ווייס איך? זאגט והכתיב הכא יקר תפארת גדולתו, ווי דא אין פסוק שטייט ואת יקר תפארת גדולתו, וכתיב התם לכבוד ולתפארת, דארטן ביי די בגדי כהונה שטייט לכבוד ולתפארת, פארשטיי איך, איך מאך א צוזאמלייג, אזוי ווי דארטן רעדט פון די בגדי כהונה, איז דא אויך האט גענומען די בגדי כהונה. לאמיר דא ברענגען נאך א פסוק, די נעקסטע פסוק זאגט אונז, ובמלאות הימים האלה. אין יענע טעג עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול והקטן משתה שבעת ימים בחצר גיסם בית המלך. דאס הייסט ערשט האב איך געהאט די גרויסע סעודה 180 טעג, און יעצט ווען דאס האט זיך געענדיגט במלאות הימים האלה זייט די 180 טעג האבן זיך געענדיגט, קומט יעצט נאך א סעודה פון נאך זיבן טעג. און אויף דעם זאגט ער אזוי, די גאנצע געדאנק, ער האט דאך געמאכט א ריזיגע סעודה, וואס איז געווען די גרויסע סעודה? ווייל ער האט זיך געהאט צוקריגט מיט זיינע שרים מיט זיינע מענטשן, האט ער זיך געדארפט איבערבעטן ביי זיי, האט ער געמאכט 180 טעג א גרויסע סעודה, שפעטער מאכט ער פאר זיך, פאר זיינע מענטשן, די מענטשן פון שושן. אבער אויף דעם זאגט די גמרא רב ושמואל חד אמר המלך פיקח היה. רב און שמואל זיי האבן א מחלוקת וואס איז געווען דא די קאפ שטיק פון אחשורוש, חד אמר המלך פיקח היה געווען א קלוגע מענטש, וחד אמר המלך טיפש היה, און איינער זאגט ניין ער איז געווען א מלך טיפש. און ער זאגט אזוי, מאן דאמר המלך פיקח היה, דו ווייסט ווי איך זעה דא זיין פיקחות? ווייל שפיר עבד האט קלוג געטון, דקרב ורחיקי ברישא, ערשט האט ער געדארפט מקרב זיין די וואס געווען פון דערווייטענס, מיט איין זייט האט ער געהאט ווי די תרגום זאגט עס דארטן, ער האט זיך צוקריגט מיט זיי, זיי האבן זיך בוגד געווען מיט אים, האט ער זיך געדארפט איבערבעטן מיט זיי, ער מאכט יעצט א גרויסע סעודה פאר זיי, ווייל ערשט פון דערווייטענס די לאמיר זיי מקרב זיין, ווייל דבני מעשייה כל אימת דבעי מפייס להו, ווייל זיינע אייגענע שטאטס מענטשן, זיי קענען מפייס זיין ווען ער וויל, איז דאס נישט אזוי וויכטיג פאר די מינוט, ערשט לאמיר נעמען די אלע מענטשן ארום און ארום, פון דערווייטענס, לאמיר זיי אריינברענגען, זיך מפייס זיין מיט אים, שפעטער קען מען ברענגען די אייגענע מענטשן. די אנדערע זאגט פארקערט, די מאן דאמר טיפש היה געווען א טיפש, דאי בעי ליה לאקרובי בני מעשייה ברישא, ווייל ערשט וואלט ער געדארפט מקרב זיין זיינע אייגענע מענטשן, דאי מרדו ביה הנך, ווייל טאמער די ווייטע מענטשן עלן ווייטער מורד זיין מיט אים, הני הוו קיימי בהדדי וואלט ער כאטש געהאט זיינע לאנדס מענטשן וואס עלן צוגעבן עלן געבן support עלן אים ראטעווען פון די revolt וואס קומט פון אנדערע מענטשן. און פאר דעם דא די מחלוקת דא, ווי קוק איך אן וואס ער האט דא געטון, איז דאס געווען א קלוגע זאך, אדער פארקערט דאס איז געווען א טיפשות'דיגע זאך. זאגט די גמרא ווייטער, שאלו תלמידיו את רבי שמעון בן יוחאי, מפני מה נתחייבו שונאיהן של ישראל שבאותו הדור כליה. דא קומט א סעודה פון זיבן טעג, און למעשה כלל ישראל איז געגאנגען, און למעשה ווייסט מען נאך די גאנצע צרה וואס איז געקומען אויף כלל ישראל, מען גייט הרג'נען כלל ישראל. פרעגן זיי זייער רבי, זיי אונז מסביר פארוואס איז זיי געקומען אזא אן עונש? אמר להם האט ער זיי געזאגט, אמרו אתם. וואס האלטן ענק? לאמיר הערן וואס ענק האבן צו זאגן. אמרו לו האבן זיי געזאגט, מפני שנהנו מסעודה של אותו רשע. וואס הייסט? זיי זענען געגאנגען צו דער סעודה פונעם גרויסן רשע פון אחשורוש, זיבן טעג זיצן זיי דא מיט אים, ס'איז גאנץ שושן אבער זיי זיצן דא מיט אים. אדער די פראבלעם געווען ס'איז געווען דארטן חלב, ס'איז געווען דארטן דם, כרת, פאר דעם קומט זיך זיי אזא סארט מיתה. אדער ניין, ווייל די גאנצע זאך איז דאך דא געווען למעשה די עקסטער קליינע סעודה געווען ווייל געוואלט ווייזן די זיבעציג יאר איז אריבער געגאנגען, לאמיר זיך גיין פרייען יעצט, נישט שטימט זייער גוט מיטן תרגום ווייל די גרויסע סעודה נאר געווען איבערבעטן, דא געווען יעצט א סעודה פשוט concentrated אז די נביאה פון זיבעציג יאר דאס העט נישט מקוים ווערן, לאמיר מאכן א סעודה, איז וואס פרייסטו דיך? אויפן חורבן? אז די נביאה העט נישט העט נישט ווערן? כלל ישראל זאל גיין צו אזא סעודה זיך פרייען, אויף דעם קומט זיך זיי מיתה, אזוי האבן די תלמידים געזאגט צו זייער רבי. אמר להם זאגט דער רבי צו זיינע תלמידים אם כן, אויב זאגן ענק דאס איז די סיבה, אויב אזוי שבשושן יהרגו, שבכל העולם כולו לא יהרגו, ווער עס קומט מיתה, דאס איז נאר פאר די מענטשן פון שושן, זיי זענען געווען דארטן, יעדער איינער וואס קומט זיך זיי מיתה, און פאר דעם צו זאגן דאס איז געווען די סיבה, דאס געפעלט מיר נישט. הגם אנדערע זאגן זיי האבן געהאלטן אז כלל ישראל איז ערבים זה לזה, אבער נאכאלץ ער האט געזאגט ניין, דאס וואלט נאר געדארפט קומען מיתה אויף זיי נישט אויף יעדעם איינעם. אמרו לו האבן זיי געזאגט צו זייער רעבן, okay, אמור אתה, זאג דו אונז. אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, מפני שהשתחוו לצלם, זיי האבן זיך געבוקט פאר א צלם. צייטן פון פון די צייטן דעמאלטס מיט דניאל, מישאל חנניה מישאל ועזריה, וואס נבוכדנצר געהייסן יעדער איינער זאל זיך בוקן, געמאכט דארט עפעס א גרויסע געטשקע, אוועקגעשטעלט עפעס א גרויסע statue, יעדער האט זיך געדארפט בוקן, די עולם האט זיך געבוקט, זיי האבן זיך נישט געבוקט, האט מען זיי אריינגעווארפן אין פייער אריין. דאס הייסט זיי האבן זיך נישט געבוקט, זיי האט מען אריינגעווארפן אין פייער, אבער די רעשט האבן זיך יא געבוקט. דו גייסט דיך בוקן, דעמאלס פיין, קומט זיך דיר אויף דעם מיתה. אמרו לו האבן די תלמידים געזאגט צום רעבן, וכי משוא פנים יש בדבר, אויב טענה'סטו זיי האבן דא געדינט עבודה זרה, זיי האבן זיך געבוקט, קומט עס אויס למעשה דער אייבערשטער האט אונז געראטעוועט. וואס דער אייבערשטער פשוט פארקוקט עס? ער האט פארגעסן דערפון? איין מינוט, דער אייבערשטער פארקוקט נישט אזא זאך, איז פארוואס האבן זיי זוכה געווען צו א נס? אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, הם לא עשו אלא לפנים, אף הקדוש ברוך הוא לא עשה עמנו אלא לפנים. זיי האבן זיך נישט געוואלט בוקן, נבוכדנצר האט זיי געצווינגען האבן זיי נישט געהאט קיין ברירה האבן זיי זיך געבוקט, אבער זיי האבן געוואלט, זיי האבן עס נאר געטון פון אינדרויסן, אינעם הארץ האבן זיי קיינמאל נישט געוואלט דינען. איז דער אייבערשטער דא געמאכט מידה כנגד מידה, די גזירה איז קיינמאל נישט געווען קיין גזירה, ס'איז געווען אזא אויסערליכע גזירה, זאל עס אויסזען פון דרויסן, זאל עס האבן א פחד, זאל האבן א דאגה, דורך דעם וועלן זיי מאכן תשובה, אבער עכטיגע גזירה, האט ער געזאגט, איז קיינמאל נישט געווען אויף זיי. והיינו דכתיב, דאס שטייט טאקע אין פסוק, כי לא ענה מלבו, דאס הייסט ס'איז נישט געווען א תקנה פון הארצן אינעווייניג ווי דער פסוק זאגט דארטן ויגד בני איש, פשט איז אז די דאגה דאס אליינס, דאס געבט די כפרה פאר א מענטש, און דאס האט דער אייבערשטער געוואלט צופירן זאל צוקומען צו א מורא'דיגע דאגה, און נישט וויסן וואס טוט זיך, און דורך דעם דאס וועט זיין זייער כפרה, אבער אין אמת'ן איז טאקע קיינמאל נישט געווען אזא צרה אויף זיי. זאגט די גמרא ווייטער, לאמיר גיין צום נעקסטן פסוק, בחצר גינת ביתן המלך, ווי עס שטייט דארטן, געמאכט דארטן די סעודה, עשה המלך לכל העם הנמצאים משושן הבירה למגדל והקטן משתה שבעת ימים, ווי האט ער געמאכט די סעודה? בחצר גינת ביתן המלך. און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר דא אויסטייטשן די ווערטער. איז בחצר מיינט א court אזא forecourt אזא פאר די הייזער געווען עפעס א ריזיגע גארטן, א ריזיגע פלאץ, דאס מיינט בחצר. גינת מיינט א פלאץ וואס מען פלאנצט איין דארטן vegetables, און ביתן מיינט א פלאץ וואס מען פלאנצט דארטן איין ביימער. אזוי טייטשט אויס די מהרש"א. און אויף דעם זאגט ער אזוי, רב ושמואל חד אמר, וואס פשט דא די דריי לשונות בחצר גינת ביתן המלך, אנדערע טייטשן ביתן מיינט די פאלאץ פון לשון בית, ער זאגט אז מחלוקת רב מיט שמואל, איינער האלט חד אמר הראוי לחצר לחצר, הראוי לגינה לגינה, הראוי לביתן לביתן. אז יעדער האט זיך באקומען זיין VIP פלאץ. ס'דא חשוב'ע מענטשן אויף אזא פלאץ, יעדער לפי זיין מדריגה האט אים אריינגעזעצט האט ער באקומען א פלאץ ווי ס'פאסט זיך פאר אים. וחד אמר הושיבם בחצר האט ער אלע אריינגעזעצט אין די חצר אריין. ולא החזיקן למעשה נישט געווען גענוג פלאץ דארטן. איז געגאנגען בגינה. אבער למעשה ולא החזיקתן האט אויך נישט געהאט גענוג פלאץ דארטן. עד שהכניס לביתן ביז ער האט זיי אריינגענומען דארטן, אדער דארט ביי די ביימער, אדער אין זיין פאלאץ, והחזיקתן דאס האט יא שוין יא געהאט גענוג פלאץ. זאגט די גמרא במתניתא תנא, אין די ברייתא האבן מיר געלערנט, הושיבם בחצר, האט זיי אריינגעזעצט אינעם חצר, ופתח להם שני פתחים, האט זיי געעפנט צוויי עפענונג, חד לג אחד לגינה ואחד לביתן, און דאס איז זייער מדויק פונעם פסוק, דאס הייסט, ס'איז געווען בחצר, און שפעטער האבן זיי געקענט גיין צו גינה, צו ביתן, אבער ווי געווען ב, דאס איז נאר געווען די חצר, האט זיי אריינגעשטעלט דארטן אינעווייניג, און פון דארט האבן זיי שפעטער געקענט ארויסגיין צו אנדערע פלעצער. לאמיר גיין צום נעקסטן פסוק. חיר כרפס ותכלת. און אויף דעם לאמיר דיר פארשטיין, די הערליכע materials זענען געווען דארטן, מאי חיר, וואס איז דאס חיר? רב אמר רב זאגט, חרי חדי, חרי חדי, לעכערלעך, דאס הייסט א זאך וואס מען האט געמאכט מיט א נאדל, יעצט מען גייט אריין מאכט עס לעכערלעך, דאס איז געווען די זאכן וואס זענען געווען דארטן, שיינע זאכן. ושמואל אמר, מילת לבנה, ס'איז געווען עפעס א ווייסע וואל איז דאס געווען געמאכט, הציע להם, דאס האט ער אויסגעשפרייט דארטן פאר זיי, אזעלכע טייערע ווייסע וואל. כרפס, די נעקסטע ווארט אינעם פסוק, חיר האמיר יעצט פארשטאנען וואס דאס מיינט, כרפס, אמר רבי יוסי בר חנינא, כרים של פסים, קישענעס פון פסים איז פיינע וואל, איז ווייטער עפעס א מורא'דיגע טייערע זאך וואס האט ער געלייגט פאר זיי, על גלילי כסף ועמודי שיש, מטות זהב וכסף. זאגט ער אזוי, אינעם פסוק, די נעקסטע פסוק זאגט אונז, ניין ס'איז די זעלבע פסוק זאגט ווייטער דארטן, מטות זהב וכסף, און אויף דעם זאגט די גמרא תני רבי יהודה אומר, הראוי לכסף לכסף, הראוי לזהב לזהב. ער האט נישט געמאכט דא סתם א סעודה און סתם יעדער זאל זיך זעצן ווי ער וויל, ניין, ער האט פארשטאנען וואס איז דיין מדריגה, ווי שטייסטו דיין social status, ווי דארף מען דיך לייגן, וואס איז דיין חשיבות, אה, דו ביסט זהב, דו באקומסט א גאלדענע בעט, אה, דו, ניין, ביסט אביסל ווייניגער, באקומסט א זילבערנע בעט. אמר רבי נחמיה זאגט רבי נחמיה אם כן אתה מטיל קנאה בסעודה, וואס? ער זיצט אויף א גאלד איך זיץ אויף א זילבערנע, מענטשן וועלן זיך מקנא זיין מאכט דאך קאלע די גאנצע סעודה, די גאנצע אטמאספער וועט דאך קאלע ווערן דערפון. און פאר דעם זאגט ער ניין, אלהיהם של כסף ורגליהן של זהב. האט ער געזאגט אזוי, די בעט, ווי די מהרש"א זאגט, איז דאך געווען איבערגעצויגן מיט שיינע ליילעכעס מיט שיינע זאכן, איז די בעט די base איז נאר געווען געמאכט געווארן פון זילבער, די פיס וואס דאס האט מען געזען, דאס האט ער געמאכט פון גאלד, און דאס ליגט דא, מטות זהב וכסף, די אויבערשטע חלק געווען זהב, און די אונטערשטע חלק, פארקערט, די אויבערשטע אונטער פיס זענען געווען פון זהב, און די בעט אליינס איז געווען פון זילבער. די אנדערע געהאלטן ניין. ס'איז געווען אזעלכע שפעציעלע פלעצער, דער האט נישט געזען דעם, איינער געווען ביי די entrance, איז געווען דארטן גאלדענע בעטן, אינמיטן איז געווען די זילבערנע בעטן, פון איין זייט די גאלדענע בעט איז מער חשוב אבער די פלאץ איז נישט געווען אזוי גוט, מה שאין כן די אנדערע האט געהאט א זילבערנע בעט אבער געהאט א בעסערן פלאץ און פון דעם האט ער נישט מורא געהאט אז מ'וועט צוקומען צו קנאה איינער מיטן צווייטן. לאמיר גיין צו נאך ווייטער, די פסוק זאגט אונז ווייטער על רצפת בד ודר וסחרת, און אויף דעם זאגט ער בד ושש, און אויף דעם זאגט ער אמר רב אסי זאגט רב אסי אבנים שמתחוטטות על בעליהם, וואס איז געווען דארט אינגע שטיינער וואס מאכן א מורא'דיגע טירחה פאר זייער בעלים. דאס הייסט זיי צו טרעפן איז זייער שווער, א שווערע ארבעט, און דאס איז געווען שטיינער וואס זענען ארומגעלעגן דארטן. וכן הוא אומר אזוי שטייט אויכעט, אבני נזר מנוססות על אדמתות, מען רעדט דא פון לעתיד לבוא די קעניג, די די קרוין פון כלל ישראל, וואס וועט זיין אינעווייניג די שטיינדלעך דארטן, עס זיינען אזעלכע שטיינדלעך וואס זענען מנסה, זיי טעסטן די בעלים וויפיל endurance מען האט צו זוכן די שטיינער, ס'הייסט גאר שפעציעלע שיינע שטיינער, און דאס איז געווען דארטן על רצפת בהט בהט ושש ודר וסוחרת. זאגט די גמרא דאס לייגט ענדיגט די פסוק ודר וסוחרת, רב אמר דרי דרי, ס'איז געווען דרי דרי מיינט שורות שורות פון די שטיינער געווען דארטן, ושמואל אמר אבן תורה אבן טובה יש בכרך הים, עפעס א טייערע גוטע שטיין איז דא דארטן בכרך הים, ודרה שמה, ס'הייסט דרה, הושיבה באמצע סעודה, האט זיך אריינגעלייגט דארטן דעם שטיין אינמיטן פון די סעודה, ומאירה להם כצהריים, עס האט אויפגעלאכטן פאר זיי אזוי ווי נאכמיטאג, ס'הייסט געווען עפעס א גרויסע שטיין, די זון האט אריינגעשיינט אויף דעם, האט עס געבליטשקעט, דאס האט געמאכט עפעס א מורא'דיגע שיינע לעכט פאר די עולם וואס איז געזעסן דארטן ביי די סעודה. און ביינאכט האט ער גענומען די זעלבע שטיין, געלייגט א flame לעבן דעם, איז די reflection פון דעם flame האט געמאכט א זייער שיין ארום דעם גאנצן פלאץ. דברי רבי ישמעאל אזוי האט רבי ישמעאל, יא, איז דאס, יא. זאגט די גמרא דבי רבי ישמעאל תנא, שקרא דרור לכל בעלי סחורה. וואס מיינט ודר? מיינט צו זאגן אז ודר וסחורות, אז בשעת מעשה געמאכט דא זיין סעודה, האט ער געגעבן א tax relief פאר די אלע מענטשן וואס זענען סוחרים, וואס נארמאל וואלטן זיי געדארפט צאלן מכס צום קעניג, האט ער דא יעצט אוועקגענומען בשעת זיין סעודה, די אלע טעג האט ער אוועקגענומען דעם tax. והשקות בכלי זהב, האט מען דא די נעקסטע פסוק, והשקות בכלי זהב, וכלים מכלים שונים. און אויף דעם זאגט די גמרא וכלים מכלים שונים, לכאורה משונים מיבעי ליה. און פאר דעם וואס די לשון דארטן איז שונים. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבא, יצאה בת קול ואמרה להם, ראשונים כלו מפני כלים, די ערשטע, בלשאצר, ער האט שוין גענוצט די כלים, און ער איז געווארן געהארגעט דורך דעם. דאס הייסט, אוודאי גיין נוצן די כלים פון בית המקדש פאר אזא סארט פלאץ ווי קען ענק דאס מאכן? ואתם שונים מהם, און וואס ענק מאכן איז נישט אנדערש, נאר אתם שונים וכלים כלים שונים, דו מאכסט איבער דעם זעלבן טעות נאכאמאל. ער האט שוין געמאכט, וואס מאכסטו דא נאכאמאל די זעלבע זאך? אבער ניין, דו מיינסט ביסט קלוגער, דו מאכסט עס נאכאמאל. פסוק געענדיגט און פסוק זאגט אונז ויין מלכות רב כיד המלך, און אויף דעם זאגט די גמרא עס שטייט נישט ויין מלכות הרבה, אז דו ווילסט מיר זאגסט דא אסאך, וואלט געדארפט שטיין ויין מלכות הרבה, וואס איז די לשון רב? אמר רב, זאגט רב מלמד שכל אחד ואחד השקהו יין שגדל ממנו בשנים, דאס איז נישט געווען סתם וויין וואס צו זאגן אז עס איז געווען אסאך דארטן, ער וויל ארויסברענגען אז עס איז געווען רב, עס איז געווען גרעסער, גרעסער ווי דער מענטש וואס האט עס געטרינקען. ער האט דיך געוואלט מאכן פילן באקוועם, אה דו ביסט כך וכך אלט, איך וועל דיר געבן א וויין וואס איז נאך עלטער ווי דיר. און וואס עלטער מען געווען, אוודאי וואס טייערער די וויין איז, וואס חשוב'ער די וויין איז. והשתיה כדת, זאגט ווייטער די פסוק, די נעקסטן פסוק והשתיה כדת, און אויף דעם זאגט ער מאי כדת, אמר רב חנן משום רב מאיר, כדת של תורה. דער אחשוורוש האט דא געמיינט, איך ווייס בלשאצר, ער האט דא געמאכט א טעות, ער האט עס גענוצט, ער איז געווארן געהארגט, פיין, איך האב מיך אן עצה געבן דורך דעם וואס איך וועל מיך אויפפירן הייליג, אזוי ווי די תורה זאגט, מה דת של תורה אכילה מרובה משתיה, אזוי ווי מען זעט אויף די מזבח, קרבנות איז אייביג געווען אסאך מער ווי די ניסוך המים און ניסוך היין, נארמאל איז דאך נאר געווען די ניסוך היין, די וואסער איז דאך נאר געווען איינמאל א יאר, אבער די סתם בכלל, די וואסער, די liquid איז געווען אסאך ווייניגער אויפן מזבח ווי די עסן, אף סעודתו של אותו רשע, אכילה מרובה משתיה, איז די עסן געווען אסאך מער ווי גיין און טרינקן, ווייל ער האט מורא געהאט, צופיל שיכרות, קען זיין דאס איז געווען די פראבלעם פון בלשאצר, אזוי מוז זיך אביסל לימיטן, מאכן אזוי ווי די מזבח, נישט עכט צופיל טרינקן, דאס אפשר וועט מען ראטעווען, און ער קען יא נוצן די כלים פונעם בית המקדש. אין אונס, זאגט דער פסוק ווייטער דארטן, והשתיה כדת אין אונס. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, מלמד שכל אחד ואחד השקהו מיין מדינתו. אז ער האט געוואלט מאכן זיכער יעדער זאל זיין באקוועם, אין אונס, טרינק, אה דו דארפסט איך וויל דיך נישט זאלסט ווערן ממש שיכור, וועל איך דיר געבן א וויין וואס דו ביסט צוגעוואוינט, א וויין פון דיין פלאץ. האט ער געברענגט נישט נאר לפי די מענטש'ס עידזש, נאר אויך פון די פלאץ וואו דו ביסט געקומען, השקהו מיין מדינתו. לעשות כרצון איש ואיש, די סוף פונעם פסוק דארטן, צו מאכן כרצון איש ואיש, אמר רבא זאגט רבא לעשות כרצון מרדכי והמן, דאס באציט זיך אויף מרדכי ווער דער איש און איש, ער האט דאך געוואלט יעדער זאל זיך פילן באקוועם, האט ער גענומען דארטן ווער זאל סערווירן, נישט סתם ווי רש"י זאגט, נאר רש"י'ס פשט איז אז מרדכי מיט המן זיי האבן סערווירט דארטן, זיי זענען געווען די שר משקים ביי די סעודה, און פאר דעם זאלסטו וויסן לעשות כרצון מרדכי והמן, מרדכי האט געגעבן נאר די כשר'ע וויין, מאכן זיך די עסן א כשר'ע מאכלים. המן, אה דו קענסט טרינקען וואס דו ווילסט, ביסט א גוי קענסט נעמען וואס דו ווילסט, דו נעם פון המן. ווי זעה איך איש ואיש באציט זיך אויף המן און מרדכי? זאג איך דיר מרדכי דכתיב איש יהודי היה, איש איש יהודי, זעה איך אז מרדכי ווערט אנגערופן א איש, המן דכתיב איש צר ואויב, זעה איך אויך אז ער ווערט אנגערופן א איש. און דאס וואס די פסוק זאגט מיר לעשות כרצון איש ואיש, ווער איז דען די איש איש? המן מיט מרדכי. דו ווייסט ס'איז דינסטאג היינט, און יעצט איז דא די קאמפיין פון אורייתא, און איך בעט דיך א טובה, קום זיי דיך משתתף מיט אורייתא. נאכאמאל צו זאגן וואס אורייתא איז, די מורא'דיגע תכלית דערפון, ווי גוט און ווי געשמאק ס'איז, דאס ווייסטו שוין, דאס דארף איך דיר נישט מסביר זיין. וואס איך וויל דיר אבער יא זאגן, איז א זאך וואס דו ווייסט נישט. די מייסדים פון אורייתא לייגן אריין כח, מח, טרערן, sweat, וואס דו קענסט נישט פארשטעלן וואס זיי לייגן אריין אין דעם. דאס איז אלעס שלא על מנת לקבל פרס. נעם נישט ארויס קיין פיאסטער פון די ארגאניזעישן. זייער איינציגסטע כוונה איז פשוט צו מאכן גרעסער להגדיל תורה ולהאדירה. וויפיל שעות זיי לייגן אריין אין דעם, וויפיל נעכט זיי געבן אוועק פאר דעם, וויפיל טרערן זיי האבן פארגאסן פון דעם, פשוט צו להגדיל תורה ולהאדירה. קומען זיי צו אונז יעצט און זיי זאגן, אונז ווילן מיר אוועק געבן א חלק פון דעם, מיר ווילן דא נעמען שותפים, מיר געבן דיך אן opportunity, קום ווער א חלק פון דעם. ווי משוגע קען מען נאר זיין זאגן ניין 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 מיר ווילן דיר נישט העלפן? קען דאך נישט זיין, בפרט וואס אין אונזער אייגענע לעבן געווארן affected דערפון, בפרט וואס אונזער לערנען איז געווארן בעסער דערפון. לאמיר אריינכאפן די opportunity, לאמיר יעצט אריבערגיין צו די אורייתא'ס website, לאמיר געבן א שיינע נדבה, א ברייטע נדבה, און טאקע לאמיר זיי צוהעלפן ווייטער גיין, זיי מאכן דאך סך הכל אונזערע ארבעט, נאכדעם ווען מיר קענען גיין לערנען נאך א עמוד, נאך א עמוד, נאך א חזרה, נאך א חזרה, נאך א פרק, נאך א מסכתא, מוז שוין מען זוכה זיין צו אדורכגיין גאנץ שס צוזאמען. אבער דאס איז נאר אלעס מיט די financial support וואס דו גייסט אונז יעצט געבן. איז בעט איך דיר, גיי אריבער צו אורייתא'ס website, לאמיר זען א שיינע נדבה פון דיך, און לאמיר ווייטער אנגיין מיט די החזקת התורה.